Cześć, siemanko, z tej strony ja, Mapinki, witam was w dwóch trójkach, o których nie wiedziałeś, fidget spinnerem. Sztuczka numer 1. No, wróciliśmy, pierwszą sztuczką jest cyrkiel. Robimy kółeczko, jeszcze jedno się zrobi. No. Dobra. O, tym jakoś ładnie wyszło. Dobra. I teraz przechodzimy do drugiej sztuczki. Sztuczka numer 2. Z drugiej sztuczce, drugą sztuczką jest Air-Jitsu. Jak ktoś zna Lego Ninjago, to wie, co to jest Air-Jitsu. Jeszcze raz. Dobra. I ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jak wam się filmik spodobał, to oczywiście łapkę w górę, będzie mi na serduszku, a bycie operatorem Macieju! Hejo! No i nara! Nara!